Bi raan duundɛ bɛ lar. Nɛmɛ ci kɔn bi diw, ci kɔn diw ni jɛ. Ci rɔ muɔth ni kɛ cikɛ ben rɛc ni cäŋ in dan ɛ kuany kɛ jɛn dollar. Ɛn ɣöö dollar ɛ kuany kɛ jɛ kɛ ɣöö ram mi bi ben go̱r ni gan mi cɔal i̱ Kaŋ Makan. Kaŋ Ker malɛ nu. Kaŋ Makan malɛ. Kä Kaŋ ma Guli Awut. Kaŋ Guli Awut. Kä Ji̱käny kä area mi cɔal i̱ Nathir. Cäŋ kɛ ji̱ rɔɔdu ni wän kä ɣöö thil li̱i̱ luɔt. Gua̱a̱mɛ ci wä thi̱n kɛ läkäm. Kɛ ɣöö wäth köör mi ca näk. La wäth dɔ̱diɛn rɔɔda nyɔk kɛ mi jäkä rɔ ni ɛ wanɛ mɔ la pen i̱ ciökni nikɛ. Kɛ ɣöö wäth da̱ŋ rɛw ci kɛn a car piny kɛɛl. Duundɛ ɣöö la ram a lath kɛ nhiam ba ram mi lath kɔɔrɛ. Mi ci ram mi tɛth ram mi gua̱a̱r ram mi guäl. Ram mi ca jiäk ro̱o̱l, mi ca jiäk ro̱o̱l nuɔ̱ɔ̱rä. Muk thul kuan. Muk thul köör jiäk kɛ jɛ niɛn tämɛ. Mi dee wut mi cɔal i̱ Dɔl Rut, i̱ cɔal i̱ Ŋu Rut. Mi dee kuany. Kɛ ɣöö bɛ ji̱ ben, bɛ ji̱ ben käm ŋuädu. Ala wuut. Kɛ ɣöö wuut mi ca käm ŋuädɛ. Bɛ jɛ, ta tëë ta̱a̱ dɔ̱ŋ. Bɛ ji̱ ben yɔc, bɛ ji̱ ben yɔc wut mi cɔal i̱ Thalpa. Ca wee tëë kɛ wut mi ci mac i̱ jiääk kɛ jiääk i̱ nyieth jiääk ni wi̱i̱diɛn. Kaŋ bi nyieth. Ci nyieth kä bi nyieth kä bi nyieth bi nyieth ni wi̱i̱dun. Kä nuäär kä ŋuan. Ko̱mi ci wä kä Pangak dee wä ŋic ɛŋu ɛ ji̱n ŋa, ji̱n gat nuäärä. Ti kɛ power. Inɔ mi ci wä cieŋ cak kä ba tim. Dee wä ŋic ti kɛ power. Ɛ dhɔru dee wä lät thi̱n dee ko̱r wä tɛth thi̱n. Kä Lɔw Nuäär ɛ dhɔru. Dhɔl. Cuarɛ ɣöö bi luth. Kä cakɛ ɣöö bi luth bä kɔn manikun kä nyiee muɔɔrikun te dɔɔri. Ɛn cuɔ̱ŋ ɛ cuŋ kɛ nɛy kɛɛl kɛ yɛn ni kɛ 2013 ɛmɛ walɛ. Kɔn ɛ kɛɛl kɛ yɛ. Dee wun mi cɔl i̱ Dor wi̱i̱ rɔɔdɛ ku ben ŋɛny kɛ ŋɛny ni mɛ daan ɛ yuur rɔɔdɛ i̱ tëëkɛ kaŋ mi ci dee wä kä thorow. Nyaŋ gan cikä. Dhɔr yɛ ca muɔɔr dap thi̱n kä ca guur dap thi̱n kä ca ji̱ dap thi̱n. Röl dan röl mi cärä kɛ röl du pay kɛnɛ gir yɔw. Dɔɔr lɔr ci rɔ di nyuɔth ci rɔ nyuɔth nɛy ɛ gɔaa kɔn gaat Nathɛr. Duŋ mi ɛ jɛ Nathɛr ëëdan ɛ ken buɔ̱m buɔ̱m kɛ ken kɛn thuɔ̱k. Guayɛ pan ëë ruac thi̱n ɛ lat di jɛ tëëkɛ kaŋ mi dee i̱ ben käp kɛ kuany kɛ ji̱ kɛ kaŋ ciɛ a i̱ kɛ piny pan. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ëë ruac thi̱n pan ëë cɔal i̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n Nathɛr cɛ wuni thuk cäŋ ëë da̱k kɛ Nathɛr. Wuni Nathɛr cɛ kɛ thuk. Gaat Gaajiök kɛnɛ gaat Gaaguaŋ tëë ruac wi̱i̱diɛn pan ruac wi̱i̱ muɔ̱ni. Ti ci ma muɔ̱ni ti pay thuk piny ti kɛ 2014 kɛnɛ 15 kɛ 16 kɛ 17. Kɛ jɛn 2025 ɛmɛ kɛ pay diɔ̱k. Ruac wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, ruac wi̱i̱ kɛk yak. Nyaŋ tuŋ gɔ̱r. Cäŋ ɛ bar kɛ jɛ. Töl kɛ ni jɛ ɣa̱a̱m ikɛ. Mëë däk kɛ Nathɛr. Mëë wa kap kɛ jɛ cuɛ lar ɣöö ca dee ca wi̱cdɛ kap kɛ wi̱i̱diɛn. Cu waŋ ni jɛn ŋä tuar. Cu dhɔl thuɔ̱k kɔɔrɛ. The same thing cäŋ yɛn nak kɛ tɔr gilɛ. Kɛ cäŋ kä 3 kä pay 3. Cɛ dhɔl thuk. Ci dhɔl thuɔ̱k. Cɛ lar kɛ lär ëë ca lar ɛ kɛk yak i̱ ca wut a kap kɛ wi̱i̱diɛn. Ŋa̱c jɛ mi cɛ ŋä naŋ a walɛ. Ma bɛ baak run ɔ bia lɔ thuɔ̱ny piny ciɛ thuɔ̱k mëë wiɛ baak mëë ruɔ̱n kɛ cäŋ 4 kä pay 3 ci dhɔl a tim. Ŋuɔ̱ɔ̱t ci raar riaw cu nɛ ben köök ni a wanɛ. Dɔlɔr ci thɔcdɛ bi pa̱a̱l wun dho̱o̱n mi cɔal i̱ Ka̱ŋ Makanɛ. Thɔcdɛ bɛ päl kä ji̱. Ni kɛ ben ɛ ku ben ɛ tɛth piny ni kä Malakal. Tëë mal mi nööŋ ni jɛ. Kä bi ben nyuɔ̱th ni nɛy ɣöö i̱ cä ben ɛ cä ku ben cuɔ̱ŋ ni nhiamdun kä cakɛ yɛn näk bia ŋu lɛl ɣöö göörä Ka̱ŋ ɛ bɛ ben päär a thokdu. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jäli. Mi wä riey nhial kɛ mi jäl kɛ wi̱cdu wä wär kɛ mi pen kɛ. Bäkɛ gaat. Jäli kɛ piny kä wär kua nhial kɛ mi pen kɛ nhial ciɛ wär, wär riey a tuɔk kɛ pɛn ni ciɛ yirɛ tuɔk kɛ pɛn ni kä Bol Mel. Ci mäni ji̱n. Mäni Ka̱ŋ Col. Wa gaat di ŋu cu yɛn thok, ŋu cu yɛn duel wä cua thok dee nɛn mɛ kä duel dee la gan wä dee yɛn wä cua thaar, thaar duel. Dee yɛn kulɛ riŋ raar. Mɛ ku yɛn wä, mɛ cia rɔ kulɛ cua duel. Mɛ cia duel kulɛ wä cua thok dee mɛ. Nathɛr ci ji̱ kɛ thuɔ̱k. Duundɛ ɣöö cä rɛ mëë la lar kɛ i̱ ɛ kɛc i̱ gɛr kɔn i̱ di̱t kak. Kɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ mɛ tɛɛr kɛ jɛ mɛn tämɛ gaat tëë dap kɛ kɛ 2013. Ka̱ŋ ko̱r tɛɛr kɛn ko̱r ɛ tämɛ. Bi Kuoth kɛ ka̱m dieny kɛn gaat Nathɛr. Mä Nathɛr, nyier Nathɛr tin wä dapä bi Kuoth kɛ ka̱m dieny. Bikɛ gua̱a̱ manikiɛn, gua̱a̱ gaan manikiɛn kä cɔwkiɛn bi kɛn kɛ dapä kä. Cuanɛ fall down. Cäŋ duɔth ram kɛl kä Nathɛr dhɔl kɛnɛ nyal. Mëë cakɛ jiɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci thia̱a̱ŋ kɛ naathɛ. Ɛ Ip kɛnɛ Adɛm kɛn da̱rɛ. Kä tëë di̱n täämɛ. Liŋ li̱th ci la päl ɣöö bɛ naath näk ɛ ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ thia̱a̱ŋ kɛ naath, cɛ thil gua̱a̱th ti jiɛn thi̱n, kä cɛ thil gua̱a̱th pi̱i̱th juaac thi̱n. Cɛ thil gua̱a̱th ti ley thi̱n. Cɛ thia̱a̱ŋ kɛ naath. The same thing. Rɛw di bi dɔth kä Nathɛr, bikɛ Nathɛr nyɔk ɛ däp kä bi Nathɛr nyɔk ɛ thia̱a̱ŋ, ɛ bɛ ban, ɛ bɛ leny ni ta̱a̱dɛ mëë wal. Ka Nathɛr. Ciɛ Ka̱ŋ Gaaguaŋ kärɔadɛ. Ɛ Ka̱ŋ Jikäny, ɛ Ka̱ŋ Nuäärä kɛɛliw. Wa Ka̱ŋ wä gul ya wut. Ku lɔcdu pat. Pat lɔcdu. Ɛn ɣöö ba wut bɛ lat ciɛ kɛ lɛt dhɔriɛn. I̱ gör kɛ ji̱n kɛ gör ɛ gör kɛ yuɔt guɔ guɔ kɛn turuk. Wow. Kä mɛ cakɛ dapɛ. Kä mɛ te nɛy kɛ wuni mɛ. Kä mɛ ciɛ namɛ cieŋɛ. Ɛ pen gaat kɔ na niɛn. Ruac ji̱ kɛ thiɛm thiɛm yɛn nɛy ti jäl rɛy mani kɛ wäär. Gua̱a̱m i̱ col ɣɔw. Gua̱a̱ŋ Ki̱i̱r kɛ Jiök Ki̱i̱r kɛ Jak Ki̱i̱r. Gaat kä dööl. Gaat Ki̱i̱r yɔw. Dee gatdiɛn ben gua̱a̱th ciɛ kɛ kuth. Ɛ bi cɛ wut kut bɛ ruac ɛ la ɛ cɛ päär a thokdɛ. Ɛ ci dee lɔ ŋuän ɛ la dee lat kɛ jɛ cäŋ ɛ kɛ math math. Ɛ dɔlɔr ma kuany kɛ jɛ ma gual kuany kɛ ɣöö i̱ ɛ dhol Gaaguaŋ i̱ kɛ ɣöö dee ɛ Ka̱ŋ ben käp dee yɛ ben pa̱a̱l i̱ kɛ thokdu kä Nathɛr juwä. Niɛn töŋ dee duɔth kɛ bul ëë pan ëë luɔr kɛ ji̱ pan. Ɛŋu a thil cieŋ mi ci rɔ ri̱w den ɛ dee yieth kɛ tam kiɛ kɛ ɣöö ya yɛ maath. Ɛ dɔlɔr. Ciɛ cia ŋäc la ran näkɛ. Yɛn män diaal tëë te gua̱a̱ ɛ ruac dɔlɔr thi̱n ɛ lac dɔlɔr thi̱n. Ciɛ cia ŋäc la ran näkɛ. Kä ɣöö nakä yɛ. Dee Yecu yieth kɛn taŋ ëë te dee du pan mëë cɛ päl i̱ tekɛ kɛ thorow mi bɛ däk. Däkɛ jɛ kɛ puɔ̱nydɛn kiɛ däkɛ jɛ kɛn ria̱thkiɛn la jäl kɛ lac wi̱i̱diɛn. Ciɛ mani dɔlɔr tin te rɛy Gaaguaŋ. Mi mät yɛn kɛ dɔlɔr. Lɛɛyɛ rɔ. Kä mi cia mat kɛ dɔlɔr nɛmɛ lɛɛyɛ rɔ nɛmɛ bɛ baat bat. Ca yɛ baat bat ɛn tämɛ dɔlɔr. Cɛ yɛ ben bat kɛ min lual in jäl kɛ jɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ thok duëël min dap kɛ jɛ thi̱n. Canɛ rɔ päk ɛn tämɛ la kuɔtɔri. Kä mi cia te thi̱n ciɛ mi cia te thi̱n ruacɛ. Ɛ Kuoth ci yɛ kɛn kɛɛl kɛ dɔlɔr. Ɛ Kuoth kɛn dɔlɔr kä rɔaadɛ. Gat di bi cuɔ̱ŋ wä gua̱a̱ cuɔ̱ŋ wä kä bi dör wä gua̱a̱ dörä. Ca kɔn yiëk i̱ buɔ̱kɛ jɛ, i̱ buɔ̱kɛ jɛ dɛl mi bo̱r. I̱ go̱o̱r nɛy ni mi, go̱o̱r nɛy ni mi bo̱r i̱ lo̱ŋ nɛy mi car gua̱ndan in tɛ. Duŋni ɣöö cä bi li̱w cuɔ̱ny cieŋ jak. Tëëkɛ dho̱o̱l mi tɔt mi ŋot ɣɔɔdɛ kɛ buay, mi ŋot ɣɔɔdu kɛ buay gat wi̱c Kulaŋ Col gat Peter. Ŋot ɣɔɔdu kɛ mi buɔyɛ kɛ ɣöö ŋot i̱ kuɛ̈ɛ̈. Dee yɛ bɛ lat kä Nathɛr i̱ lo̱k i̱ wä yɛn nhɔkni mi ca̱r i̱ lo̱k yɛn nɛy. Riɛk Macar ciɛ cɛy-tan. Bi nɛy ɛ guɔ̱ɔ̱r ni kä meyɛ tu meyɛ gat Nyagöö Nyaŋ kä bia rɔ guɔ̱ŋ nhiamdɛ. Ci ku duŋ dhɔth ni gua̱a̱ mi duŋ tiit. Just wä kath kɛl jɛn ci duɔth. Bia ben wi̱i̱ nhiamdɛ bia mualkun yath piny nhiamdɛ thil ɣöö Kuoth ɛ ka yɛ jɛ, believe me or not. Kɛ ɣöö nhök yɛn mi̱eth ɛn ti mɛmɛ par yɛ rɔɔdun ɛ ciek kɛ kom kɛ ɣöö thäl pä. Bia ben run ala ɣöö bia bɛ la̱a̱ŋ, bia bɛ la̱a̱ŋ ni nɛy ɣän nɛy ti ti̱i̱t jäl kɛɛl kɛ Riɛk Macar. Cakɛ mi̱er. Ci nɛy dee jal kɛɛl kɛ wur ja̱ŋ mi thilɛ kumɛ mi cakɛ wä go̱r dhɔrɛ kumɛ go̱r kɛ jakä Nathɛr ɛ bi yɛn bɛ tɛ ŋɛny ŋɛny thi̱n pan. Jɛn dhɔr yɛ go̱r kɛ kumɛ thi̱n. Ni kä Nyanya 1 mɛni Nyanya 2 mɛni SPLM mɛn walɛ. Kaŋ Gulia Wut, Kaŋ Ker Gulia Wut, dɔŋ lɔcdu. You gonna feel proud. Ki gar guur dual kɛ ji̱ baw. Baw. Duŋ kuay la lar kɛ lɛr yɛ la lɛ ya lar kɛ jɛ mëë ŋun ɛ kɛ kuɛɛ. Kömi ca ji̱ jiök baw. Tëëk kɛ pɛn piny mi la wi̱i̱ a pɛn piny kɛ jɛ. Dɔlɔr wi̱n ɛŋu cur päl inɛn ɛmɛ ɛŋu cur ci gɔaa ni ɣöö mɛn la Kuoth a lar i̱ Kuoth i̱ gɔaa ni ɣöö i̱ cith ji̱ kɛ thar wi̱i̱ ji̱ cɛ cith kɛ thokdu cuɛ ji̱ ben cith kɛ thokdu kä Nathɛr. I̱ tëëkɛ ka̱ŋ ma kan mi ba ka̱mi mi ca wä ka̱mi i̱ bi thor dup guur nyanyin. Mi cia dup ɛ Nathɛr ɛ kɛnɛ Pangak ni ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi tolɛ. Ɛ cakɛ kɛ di jiök bä kɛn ji̱ thor bä ɛmɛ ci dɔlɔr ɛ lar ɛn ɛmɔ kɛ ɣöö lɛ yɛn a lar kä la bee la thuɔ̱kdɛ ɛ wuɔc ɛ ro̱o̱dun. Ci kärɛ bä woc. Thilɛ gua̱a̱ ba kuak Kiir Nyaŋ Diɛŋ naŋ thi̱n. Jɛn thar cieŋ. Wan thäärä la bɛn a la̱a̱k ni ɣɔk thi̱n. Mëë ca ciök guic bä ɣöö tëëk wäth rɛn ti dee na ben nyuuth thi̱n. Ɛn ciek ɛmɛ mɛ ruac ɛ piɛth ɛ kä wan thäärä dhɔrä. Guɔ̱ɔ̱r kä diaal ca kɛ kuɛn kä wan thäär, ca kɛ kuɛn ɛ nya̱ŋ, ca kɛ kuɛn ɛ cieŋ nyiŋ giɛ. Ɛ kɛn kɔn ji̱ gɔl thok wa̱a̱ thi̱n tekä muɔ̱n kɛnɛ kuany lɔ. Cieŋ gɔ̱r diɛŋ. Mi yuth kɛ rɔɔdiɛn ɛ dhɔl kä wan thäär ɛn gua̱a̱ndan yuth la ka̱ŋ rɔɔda yuth kɛɛl kɛ gaat ciɛ ma̱a̱ri. Ti la guɔ̱ɔ̱rkä kɛ gaat dämani ti la gaat nyiee maar. Nyam in guurä. Cɛ dɔŋ. Ni ɛn dhɔr Gaaguaŋ. Kä cieŋ thilɛ nyier ca kuɛn kä Gaajiök a Gaaguaŋ. Ciɛ jɛn Jiök Ki̱i̱r kɛnɛ Gua̱a̱ŋ Ki̱i̱r. Dee ka̱ŋ min cam jiök ɛ te Jiök Ki̱i̱r nyuurä. Jiök juaal ja̱a̱ni. Oh no, no, hell no. Dhɔl i̱ lɛpɛ waŋdun kä lɛpɛ ji̱thdun. Ciɛ duŋ dɔlɔr kɛnɛ Gaaguaŋ. Ɛ duundan kɔn diaal kɔn Nuäär kä ŋuan. Duundiɛn lɔ̱ŋ kä dhɔl cikɛ lɔ̱ŋ. Ni ɛ rietdu ni mɛn tɛmɛ yɛ ka döp luaat. Ruacɛ ci bä ruac kɛ ji̱ pan kä Nathɛr. Lip rɛydɛ. Yɛn i̱ diaal in ci bä raar. Kɛ ɣöö canɛ nɛmɛ, canɛ ben object. Thank you. Jiök cien bi jääny ba ben jiök ni ka̱ŋ i̱ ji̱n wut. Kɛ ɣöö ca käpdu bɛ lat dhɔru kä Nathɛr. Ëë, wut kööri a duec dual, wut kööri a kɔk yio̱w, wut kööri la cuŋ nhiam la gaŋ nɛɛkɛ. Yop yiëë, ɛ yop yiëë ni ku na mɛt. Lueek liaak ku na mɛt. Yɛn yop yiëë ni. Tin lueek liaak. I̱ ji̱n nööŋ mal. I̱ nööŋ ni mal. Kä nööŋ ni kör. Ciɛ ɣöö kɛn tin ca yi wä lor kɛ ti ci tetkiɛn mat jäl kɛ lo̱k la̱t. Kɛn ɛn ɣöö thilɛ dee, thilɛ dhɔl dee ti di̱t ɛlɔ̱ŋ rɛyni. Gua̱a̱r duɔl ɛmɛ pan ciɛ ka̱n lɔth. Ciɛ ka̱n yɛ bök ɛnan. Duŋ te dhɔl kɛ lɔ̱ŋ rɛyni pan. Dee yɛ thor ɛnan. Dee ram ɛ ɣɔ̱k ɣɔ̱c kɛ ɣɔ̱cdɛ. Kuoth ji̱ käny, Kuoth Gaajiök, Kuoth Nuääri, ji̱n niɛn mi ji̱ jany jɔɔr ɛlɔ̱ŋ nɛn ɛmɔ. Kä dee dhɔr rɔɔdiɛn la ben ŋɛny, ŋɛny, ŋɛny ni mɛ ŋɛny Nuääri thäl pa rɔɔdiɛn kɛ jɛ mɛ. Ɛŋu curi jany jɔɔr ɛlɔ̱ŋ nɛn ɛmɔ? Mɛ curi gaat kɔ lɛŋ ɛlɔ̱ŋ nɛn ɛmɔ. Ta gaat ben ɛlɛŋ ni nhiamdiɛn. Ɛ useless ni. Dumb people. Jiök di yarä wä cuɔt jiök thar jiök mi ciɛkɛ. Kaŋkɛr. Cäŋ cia nin ni wen kɛn kɔmdu kuma kat dee du ka̱n nin ni. You are a man. You feel so proud. Cäŋ kɛ yɛrɛ ni wen thil i̱ luɔt gulɛ wut gulɛ tekɛ luɔt. Kat kɛ ji̱n kɛ riath nhiali. I̱ ba ji̱ bä ɛn a buri nhial kɛ wäär kɛn cäŋ kɛ mi lac kɛn wärkiɛn piny kä Nathɛr i̱ gör kɛn i̱ ji̱ ca thɔŋdu bi jek ni thɔŋdiɛn. Ka̱ŋ ma kanɛ mal tekɛ ji̱. Be strong. Nyabur jiök. Biba. Waya biba. Nyabur jiök biba. Tieth toŋ ti nyin tiɛtni. Ti thilɛ toŋ ni ya tiath ti ca ba̱ny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cikɛ jiɛn kɛl ɣä ŋuɔ̱ŋdiɛn ɛ cieŋ ni kek ca kɛ kɛk. La wa ca bi col la kɔn naath pälikä. Mac kɛ riɛm. Mac kɛ riɛm. Wi̱i̱ kɔŋ ti ca̱a̱r ti jäl kɛ thäl pä. Dhɔl bia col. Revenge. Cäŋ ci ciötdun piny jek. Bi ciötdun piny jek. Ka̱ŋ ma kanɛ mal tekɛ ji̱. Ɣän ciɛŋ mi cal i̱ Nyagil ɛ ma gaŋ wun naar. Ŋäci ciɛ maari. Kä muɔn. Ciɛ wut mi cal i̱ Simon Gatkuɔth Wakä. Kä Nathɛr. Kɔn ɛ kɛɛl kɛ yɛ 24/7. Wec guur in daan ci do̱r rut dee ben, ci do̱r rut dee ben ti ciek i̱ kuthini cɛ dee tuɔɔk. Cäŋ cikɛ thuɔ̱k ciɛ mɛ cikɛ thuɔ̱k ɛ kɛn gaatdi. Ci duɔl i̱ bi ben ti ciek ɛ kuthini. Jiök Kiir. Kɛnɛ kin nyaŋ. Nyaŋ Kiir. Dee duɔl la bɛ lar i̱ dee kaŋ ben ti ciek kuthini. I̱ thilɛ kaŋ mi bi wä. Dhɔr mi cɔl i̱ Thorow. Ɛ tëë wun mi cɔɔlɛ. Ɛ wun mi la duäc mëë kui̱ yɛn ji̱n wut ca cɔɔl ɔ ji̱n ɛ thi̱n. Do you have anything for mɛ lat mɛ ca lat ɛ do̱r wut ɛ tëë mi ŋäc thi̱n? Ɛ jɛn ji̱ ram mi cɛ rial ɛ kä ɣöö bi kaŋ wä käp. Kiɛ nyuthɛ ni nɛy ɣöö mɛ dan ɛ la yɛ duäcɛ mëë kec mëë te yɛn rɛy tɔ̱rä. Go̱rɛ jɛ bi bä raar wä bi rɔɔdu bä lak. Kɛ ɣöö cɛ ji̱ yieth tor in te yɛ i̱ muɔc kɛ liɛc. Ji̱n wut in ca cɔl a do̱r wut. A ba ji̱ ku cɔl i̱ dollar for what? Kɛn dollar i̱ nyuɛ yɛn kɛ kɔth thäl pɛ la kuth riɛm. A wuni. Kä run dee ci duɔth jɔk bi lɛ gɔw ni kɛn alɔŋ kä run wä kɔn thi̱n. Tiɛt ɛ la kun ɛ gɔaa gatdi. Tiɛt ɛ la kun ɛ gɔaa. A biɛ ku pal ɛ bi bɛ ruac i̱ ca ŋɔɔk näk ɛ jiäk. Kɛn gaat Nathɛr i̱ ca näk kɛ näk ɛ jiäk ɛ pay diɔ̱k ɛmɛn ɛ walɛ. Gɔaa ni näkdiɛn kä ruac i̱ raan i̱ gɔaa ni ɣöö ti kɛ ciɛ muɔɔri i̱ ba̱a̱kɛ ɣöö yɛn ciɛ mar ciɛ muɔɔri yɛn aŋa. You are asshole man. You not my leader. You not my president. I gonna say anyone I say. Any what I want to say, I gonna say it for you. Excuse. Kumɛ duun ɛmɔ yakɔ la cow ni kɔn mɛn ɛ ti. Ca la cow a gaat kɔ cuŋ a ga cakɔ bɛ la cow nyuurä. Ka̱ŋ ma kanɛ. And what you want to do, do it. Wake up. Loc ɛ bi namdun thi̱n. You are a man. Ci cɛth jiööni nɛ wi̱c nath ɛ ben bak näk ɛ Nathɛr. Cɛth jiööni ja̱a̱ni. Ciɛ jɛ riet ɛn ëë ca lar ba ŋi̱i̱c rat röl ciɛ nyɛ liɛth ëë la bum ciɛ jiath. Ɛ jɛn i̱ ci jiääk inɛn ɛmɛ. Ciɛ ɣöö ci buɔ̱m buɔ̱m ciɛ nyɛ liɛth li̱w. Ca kɛ thuk ɛ Nathɛr. Ciɛ jɛn mi bɛ ruac kɛ do̱r wi̱cdɛ ŋɔ̱a̱th ŋɔ̱a̱th inɛn ɛmɛ yɛn ɛ ruac yɛn ruac kɛ kɔŋ col ɛ ŋɔ̱a̱th ŋɔ̱a̱th. Kuoth gaat tɛ mam mam kɛn kärɔɔdiɛn thilɛ ram mi jiök kɛ dhɔl kɛn ɛ ram mi bar kɛ ja̱a̱ŋ. Bi ja̱a̱ŋ bɛ ruac ala Nuääri kä Nathɛr. Yɔr rɔɔdu jɔk, yɔr jɔk. Ku yɔr jɔk ni kɛ jiäädu kɛɛl. Cakɛ yi nɛn.